Quatrième partie du chapitre 1 pour une nuit d'amour d'Émile Zola. Des légendes couraient également sur la richesse des Marsanne. Longtemps, il avait guetté le vieux logis pour pénétrer les mystères de cette fortune toute puissante. Mais pendant les heures qu'il s'oubliait là, il ne voyait toujours que la façade grise et le massif noir des marronniers. Jamais une âme ne montait les marches descellées du perron. Jamais la porte verdie de mousse ne s'ouvrait. Les Marsanne avaient condamné cette porte. On entrait par une grille rue Sainte-Anne. En outre, au bout d'une ruelle, près des remparts, il y avait une petite porte donnant sur le jardin que Julien ne pouvait apercevoir. Pour lui, l'hôtel restait mort, pareil à un de ces palais de contes de fées peuplés d'habitants invisibles. Chaque matin et chaque soir, il distinguait seulement les bras du domestique qui poussait les persiennes. Puis, la maison reprenait son grand air mélancolique de tombe abandonnée dans le recueillement d'un cimetière. Les marronniers étaient si touffus qu'ils cachaient sous leurs branches les allées du jardin. Et cette existence hermétiquement close, hautaine et muette, redoublait l'émotion du jeune homme. La richesse, c'était donc cette paix morne où il retrouvait le frisson religieux qui tombe de la voûte des églises. Que de fois, avant de se coucher, il avait soufflé sa bougie et était resté 1 heure à sa fenêtre pour surprendre ainsi les secrets de l'hôtel de Marsanne. La nuit, l'hôtel barrait le ciel d'une tache sombre. Les marronniers étalaient une mare d'encre. On devait soigneusement tirer les rideaux à l'intérieur. Pas une lueur ne glissait entre les lames des persiennes. Même la maison n'avait point cette respiration des maisons habitées où l'on sent les haleines des gens endormis. Elle s'anéantissait dans le noir. C'était alors que Julien s'enhardissait et prenait sa flûte. Il pouvait jouer impunément. L'hôtel vide lui renvoyait l'écho des petites notes perlées. Certaines phrases ralenties se perdaient dans les ténèbres du jardin où l'on n'entendait seulement pas un battement d'ailes. La vieille flûte de bois jaune semblait jouer ses airs anciens devant le château de la Belle au bois dormant.